Engdeng kep asar lang mate HSLC asar lang mesen pen ketok pacun pon thekji aphan Karbi Longri DC pen 144 CRPC ki pangdak pon. Dera alang roy along kedon adolong keno parpik ajok PW department atum pen semi theklong le dera sonsi chikrong det. CPML Liberations 8PC Karbi Long atum pen semi CPML Liberations 11 Party Congress amai pi along chitong dunsi Article 244A aputhak chingki thanpon. Surini ra engkoi ra kethom aparman seba atum pen engdeng kep mate HSLC asalang Therin pai kethom arni pen ketok pangcheng ponlo lason si dipu angkang along kedu prexam school along pen sami labangso HSLC asarlang tokpon. Karbi Long angkang along pen long thoke bra hinirong center along pelabang susar lang tokpon lo lapen ni hang Karbi Long pen bang suri kebra bang parugathom ra troksi etum labang susar lang tokdun lo lapen lapu na ni jang Karbi Long along pen bang suri plira bang paru ner kebra sri kebra ner kepatum abang khu bang pietum pen labang susar lang tokdun lo. Engdeng kep mate labangso HSLC asar lang ketok pon ing samjin lapen mesen pen pacun pon thekji aphan pura HSLC asar lang ketok ji adim angkang along anstami ni hang Karbi Long DC machu mita bagawati pen prohibitions order under sections 144 CRPC pangdak pon. Nizang Karbi Long kupli konsensi lapan hamren konsensi angkang arlo PWD hamren subdivision separlopon angkang jengka iti adung herlong kedo dera aroy along kedon adolong keno parpik ajok lukachar lebom klim somar lapen owe kimi tumpen jenglok lapunat rad atum labang su adelong keno parpik pen kacheleng alang litumpen an kesungpon ningripon rinti. Labang so adolong kehenduk parpik ajok radatum keteleng ji aphan sami ki phire me ang sami dutanglo bon sami lapu onat boy thalang su hamren dongka mukam kolonga pen chenglok labang so towar pilang si alang litum aniwang sami cheleng ponanglo lapu onat PWD department along sami saiki atum sami kelang dun gepang krevi ajok si lapu son cheplang nanglo pusi harak kedu aradatum pen ningji pon turenti. Labang so dira aroy long adolong ke hindu pubangki penang arji dingtang lo lapen lap rada tum stami labang so dolong ban ke hindu parpik ajoka chelengji aphan aleng tum penang an kisung chitong panang lo lapunat hamren konsensi local MSC mati e mongol sing timung amat stami labang so dolong ke hindu alang li sami thek ponlong lo woi fir sami labang so dolong pan puthot ipame ponji aphan abi ki rui ponji mati repairing asai ki claim ponji aphan non puanin stami thangna asai deng pon pelang pusi Karbi Charlie song jengka head branch amai pu rukasen tisu pen pherangke thengdu ningjepon lasi Karbi Long Thomas Council long kedu PWD department atum pen sami prabjin pelabang so dolong dan salam pivek nangji puta alang lihin pen puthot chuning ripon thu jengka pen babuteron Karbi Longri Abirta আমার এই মেইন রাস্তাই পাহাড় কারণ অন্যটা এরকম কোনো রাস্তা নাই সেখানে এই রাস্তাটোৰ বিষয়ে ক'বলৈ গ'লে বহুত আমি বহুত কষ্ট পাই আছোঁ। আচ্ছা আপুনি এতিয়া বিজেপি চৰকাৰ ৰুলিং পাৰ্টিৰ আপুনি কি ক'ব এই দলং বিষয়ে চৰকাৰৰ বিষয়ে এইবিলাক চাওক মই একো ক'ব নাজানো আৰু PWD ডিপাৰ্টমেণ্ট সেইটো ক'বলৈ গ'লেতো এইটো বহুত দুখৰ কথা এই বস্তুটো আজি আমাৰ ইমান নেতা পাৰ্টি নেতাবিলাক এই বস্তুটো এনেকৈ দৰাজীৰ্ণ অৱস্থাত ডিজিটেল ইণ্ডিয়া বুলি কৈছে হয়নে এনেকুৱা সময়তো আজি ইমান কৰি থকাটো CPML Hills Party Committee atum pen therin phai ke thomani me thanga sai hemalong pharangke amai inipon labang so pharangke amai along CPML Hills Party Committee akon chon bang Ruby Kumar phangcho pen ke pachini pon atengke
Kedam tang ni pai kre popent engkoi arni ant Bihar rong supi panna along CPIML Liberations 11 Party Congress MIP along CPIML Liberations APC Karbi Anglong Committee atum pen smith chitong dun. Labang so mai along jasamet petpent Safe Democracy Safe India Rally po athepi NPC mai along chingki changbai pondo. Non kachari bom BCP arat atum pen Bharat angkang along democracy aron joy pen pabir de jia phan se alang litum bidikang lim pen klempon bom lo. Lanchot kalilang lapuna dhorom alam pen munir hejan angbong kapacharbu lapen khaisu angbong kapacharbu asai se alang litum klempon bom lo. Pabir jia phan se alang litum bidikang lim pen klempon. Sonia lam the putha kabangke Indian Constitution abangta kelar fundia phansi alang litum kabori pon pedolo lapente alang litum Hindu rastro Hindi Hindu Hindustan labangso pa manji labangso agenda bensi jasemet pet dak dhorom jan pachar bolo Muslim Hindu lapente Christian Hindu lasonse Sikh Isai Parsik penchenglo penangan adhorom kirimatum angbong pelaso pachar bo sai lasondolo lapenan parta pinia bangke keiso tum angbong benstame dagabange tribal do adivasi do kepa phihu akhe tum angbong stame sonsi ke hijanang bong keiso hijanang bong ke thak labang so ke plat pathai pensi pini la thesis ajakong puya karon ke la lasi aputisi pirthe thak inut Hitler bobangphu kosonma naiklang alang li bidi langno ke claim rata tumphan kachenek kaholo lasan thosi pinidak India losta labangso thesis ajakong nangache klang labangso koson pensi labangso ajakong phan chedansi paremonima laso alam thi pia pensi jasemet pet halabangso tarik California rally bangke patupon. Indians constitutions alulong ketok pondak Article 244A aputhak sami Karbi Anglong pen dimahasa o hemprek autonomous state aputhak sami labangso mai pi along sami jaidun si national issue along padeng ponlo puta konchun bang Ruby Kumar phangchu pen pachini ponthu. That Hills Party Committee in Pen ni tumching YC nilimena masik place dunlo lasi hada jasemet pet bangke Party General Secretary sitame laso putha ko bangke kroi pakalo lapende kadowe draft document along stame lake document paman ponsi labang so issue bangke lake national issue mate national agenda pusi hada dengpon pamikalo lapen ampar te dak Karbi Anglong along environment lapen the climate change aputha labang so weather change peneng Karbi Anglong along for the first time lo 41 degrees Celsius ke gorom lapen de kopia posi labang so puthak ke man nang dak samti arlong thengpi koila lapen de ador ke keso arlong labang so illegally ben pombom lahai pen ajok that climate abang ke nang change de lapen de aprang labang so environment forest environment punon Karbi Anglong environment punon nonabang ke aphiong engnam punon englong punon nangchun bongno lahai pen ajok se pini da imbalance ason si dolo weather abang On kachari bom BCP government atum make democracy aron semi karkan pamelo las athe kedam tang ni jang Karbi Anglong along democracy aron pen rat atum rally kedam lapen my meeting ke pe do pon along semi raikom sai ki atum tudun pakman si kham khedun si areng huki pasu sai semi dengpon lo lapen BCP government atum slogan Biti Parhao Biti Pachao Pubangke labang su slogan bakalang litum ting ni dera sonsi manderlo athe sopin so raikom sai ki atum pen so atum phand o sonsi areng huki pachokma labang ke aron ma si awe Aso puthak sami CPIML Hills Party Committee atum pen pinrem lo posi Ruby Kumar phangcho pen labang so phrangkia mai along ningje pon ai ke dobo malong penangan labang so thesis ajakong BJP RSS song puribar atum penangan ke pasik sak dundolo jane ke rally along meeting along protection ke pidun badha ke pidun hada along ke la teachers pilo
areas lo penangan abang putum ke areng abu sonang lo lasonsi labang so keber thip japan democratic movement peaceful a movement abang keber thip japan si pin theklo lasi pini ni tum nang le tum mahin pen april lo juningri lo janang le tum labang so puthak CPIM Liberation Hills Party Committee in Pen Nilitum Lawang. So democratic movement, peaceful movement, like a doorway, Pini, pieces of the Comatum Keberti or put up Pini Nildum Pin Rem Lawang. So Nalitum